Oke Mas Bro, untuk sore hari ini kita mancing lagi Mas Bro. Dan sore kali ini cuacanya ekstrim bos. Oke, dan seperti biasa Mas Bro, untuk spot nih seperti biasa ya, di air hitam. Kita main di air hitam lagi. Dan sekarang sekitaran jam 5 sore Mas Bro, tapi cuacanya mataharinya Mas Bro. Oh. Oke, mungkin itu aja. Dan semoga ada cintanya di sini bosku. Mantap. Oke, bos. Edan. Nah, ini bos, strike kita perdana. Telak bosku. No. Oke, sesuai dengan kondisi air ini, warnanya gelap hitam. Oke bos, lanjut lagi. Oke Mas Bro, karena waktu sudah sore Mas Bro, untuk mancing hari ini kita akhiri sampai di sini Mas Bro. Oke, mungkin itu aja Mas Bro, dan kita sambung di lain kesempatan. Oke, salam strike, salam satu hobi, mantap. Strike bos. Oke bos, strike lagi bos. Ini lanjut yang kemarin ini bos, karena waktu cuma sedikit mancingnya kemarin bos. Lepas. Oh, ini bos, warnanya hitam sekali sesuai kondisi air. Oke, lanjut lagi bos.
Oke mas bro, karena sudah tidak ada pergerakan lagi mas bro, dan berhubung waktu sudah semakin gelap mas bro, nah mataharinya mulai tenggelam. Untuk mancing kali ini kita akhiri sampai di sini mas bro. Nah, cuacanya gelap gulita nih di sini mas bro. Perjalanan cukup jauh juga mas bro. Oke, mungkin itu aja dan kita sambung di lain kesempatan mas bro. Oke, salam strike, salam satu hobi, mantap. Oke mas bro, tadi iseng-iseng lanjut pulang, iseng-iseng lempar, tahu-taunya nyamber tadi ini mas bro. Ini yang lepas tadi nih, yang nyamber-nyamber dari tadi nih. Oh, ini mas bro. Alah, nggak kerekam bos. Kaget iseng-iseng uncal mau pulang loh, cuacanya gelap sekali mas bro, tapi disamber lagi. Dan oke, lanjut pulang lagi mas bro, mantap.